Taparsangap ma ompunta Mulajadi Nabolon, asi ma rohana, dame ma di hita na tinompana. Ia hita pomparan ni ompunta Si Raja Batak, dua pomparan ni ompunta Si Raja Batak, siangkangan ma i ompunta Naluntungon, si nomor dua ma i Si Raja Sumba manang Sumba. Ia siangkangan ompunta Raja Naluntungon, i ma ompunta Guru Tatea Bulan. Ompunta Guru Tatea Bulan, lima urakna manang lima anakna, opat boruna. Siangkangan ma i anakna, i ma ompunta Patuan Raja Uti, ompunta Saribu Raja, ompunta Limbong Mulana, Sagala Raja, dohot Silau Raja. Na lima on ma anakna. Ia boruna siangkangan, i ma ompunta boru Si Naboru Pareme, Si Pungga Haumasan, dohot Si Pinta Haumasan, dohot Nantinjo. Songon i ma partordingna. Ia ompunta siangkangan, ompunta Patuan Raja Uti, on ndang marhasohotan on amang da. Ndang marhasohotan, on ma sijalo poda na sian panompa i, langsung dijalo on patik dua bagian di Dolok Pusuk Buhit. On ma sirarak pararak barita di Tano Batak khususna. Ia si nomor dua, i ma ompunta Saribu Raja. Ompunta Saribu Raja on, i ma na mambuat pinaribotna manang ibotona, i ma ompunta Si Naboru Pareme manang Si Pareme. Ia dibuat on ma ibotona on, on ndang gogona sandiri manang roha-rohana sandiri. Molo ahu na mandokkon on, on sada ilham sian panompa i. Buktina adong, boi do hupatorang. Ia ompunta Si Saribu Raja, marroha-roha ma on dohot pinaribotna, i ma ompunta Si Naboru Pareme. Mangida na masa i nunga songon na lam asing, ujungna muruk do ompunta sian Limbong dohot Si Sagala. Mangida nasida ibotona on songon i dohot abangna on, tubu ma roha ni halak on na dua naeng pamatehon abangna on, i ma ompunta Si Saribu Raja. Di na martahi halak on na dua, hape nunga dipabege-bege siampudan ni nasida, i ma ompunta Silau Raja. Bah, na laho pamateon ni dahahang na dua on nama hape dahahang Si Saribu Raja ala na dibuat ibotona i. Boha ma annon baenonku mangida on? Inna roha ni ompunta. Dung songon i pada hatiha i, tubu ma roha ni ompunta Silau Raja mangido pangurupion tu panompa i, imana. Dilean panompa i ma bisuk di roha ni ompunta Silau Raja, martonggo ma imana manang martangiang hata nuaeng. Ale langit na hujujung, tano na hudege, pasahat ma jo tonangkon tu dahahang Si Saribu Raja. Ala na laho ro nama dahahang si Limbong dohot Sagala laho pamatehon imana. Ala naung songon i tahi ni si Limbong dohot si Sagala, mangido pangurupion ma manang mangido bisuk ma ompunta Silau Raja siampudan on tu panompa i. Tubu ma tu roha ni ompunta Silau Raja siampudan ni nasida i, martangiang ma imana manang martonggo. Langit na hujujung, tano na hudege, pasahat ma jo tonangkon tu dahahang si Saribu Raja. Na laho ro nama dahahang si Limbong dohot si Sagala pamatehon imana, unang sanga das asa morok imana sian luat on. I ma tangiang ni siampudan ni nasida i. Ndang sadia leleng tutu, sahat ma gorak i manang tangiang i tu ompunta si Saribu Raja. Bah, na laho ro nama hape anggingku si Limbong dohot si Sagala pamatehon ahu, ala naung songon on parniulangku. borhat ma nasida tu Sabulan manang dolok ni Sabulan Banua Raja. Laho ma nasida tusi, ompunta si Saribu Raja dohot ompunta boru on si Naboru Pareme. Disi ma nasida tading manang maringanan. Ndang sadia leleng, habotoan ma tu si Limbong dohot si Sagala, ala ni tangiang ni anggi ni nasida on do hape. Asa ndang boi sanga dipamate nasida ompunta si Saribu Raja on. Ujungna, muruk ma si Limbong dohot si Sagala tu ompunta si Lau Raja. Bah, ai ho do hape na martangiang ate. Asa tor morot dahahang si Saribu Raja sian on, umbahen ndang sanga jumpang nami, inna. Imuruki ma siampudanna on, anggi ni nasida on. Iusir ma on sian huta i manang sian luat i, laho ma on tu Pangururan. Di na iusirna i si Lau Raja sian Pusuk Buhit, hape nga dibereng iboto ni nasida, i ma siampudan Nantinjo. Bah, boha ma annon ibotongku siampudan on? Hudia ma annon sahalak ni on, inna rohana, ala na songon na lungun rohana, diihuthon ma ibotona on, gabe rap do halak i laho tu Pangururan. Jadi di Pangururan ma asal ni pomparan ni ompunta si Lau Raja. Pada hatiha i, ia ibotona siampudan on, dung magodang, disuru ma on marhasohotan tu sada baoa, alai ndang dihalomohon rohana. I ma Nantinjo on boru siampudan ni nasida on. Ia dung disuru naeng marhasohotan ndang lomo rohana, ujungna mangalompat ma imana tu aek i manang tu Tautoba, i ma asa adong Pulo Malau. Ala na mangihuthon ibotona siampudan i do imana isi, i ma Nantinjo. I ma di Pulo Malau sisongonari. Ia ompunta si Saribu Raja, anak sipaidua ma on. Dung morot halak on tu Tano Sabulan na di Banua Raja. Ndang sadia leleng, tubu ma disi sada dakdanak ni nasida, i ma ompunta na margoar si Raja Latong manang si Raja Lontung. Isi ma tano hatubuan ni ompunta si Raja Lontung. Menek dope ompunta si Raja Lontung on, nunga ditinggalhon ompunta Saribu Raja nasida di huta i manang di tempat i. Laho ma imana dompak Barus, laho mandapothon hahana nangkaningan i, i ma ompunta Patuan Raja Uti. Jadi, na mardalan on imana di sada harangan on, jumpang ni imana ma disi sada borua na uli, i ma nidokna si Homang na Homing. Dibereng imana ma borua on, ujungna marpingkir imana, ibuat imana ma pangko manang taruge. Dijunjungkon imana ma taruge nangkaning manang pangko i tu simanjujung ni naboru on, i ma si na Homang na Homing on, gabe sempurna ma imana, gabe sada borua na uli. Ibaen imana ma i gabe ripena muse. Sian on tubu ma sada dakdanak baoa dohot sada dakdanak boru. I ma nidokna ompunta si Raja Borbor dohot sada boru donganna. Ia dung tubu na dua on, laho do imana muse. Itinggalhon imana do ompunta si Raja Borbor on dohot ripena on dohot boru sisahalak on, laho do imana muse mandapothon hahana tu dompak Barus. Alai laho pe imana mandapothon, ndang pajumpa imana dohot hahana, i ma ompunta Patuan Raja Uti. I do asa adong hata na mandokkon. Ai tu pahatop hape otik nai pajumpa do au dohot hahangki, inna ompunta Saribu Raja. Jadi ro ompunta Patuan Raja Uti na mandokkon. Ai hupalambat hape saotik nai jumpa do au dohot anggingki, inna imana. Jadi songon i partording ni pardalan ni ompunta Saribu Raja na laho mandapothon hahana ompunta Patuan Raja Uti na tu Tano Barus, alai ndang pajumpa. Ia ompunta si Raja Lontung nangkaning dohot ompunta boru si Naboru Pareme na di Tano Sabulan manang na di Banua Raja, di harangan i do tading nasida. Jadi mangalean parbohalon ndang adong di halak on lawan langonna di harangan i, ai harangan lotla. Jadi ilean panompa i ma sada ide, sada ide ma on dohonon asa adong mambalanjoi nasida di harangan i. Ro ma sada babiat sitelpang mandapothon ompunta si Naboru Pareme dohot ompunta si Raja Lontung tu inganan ni nasida di harangan i. Mangida na masa i, tarsonggot do ompunta si Naboru Pareme jala mansai mabiar, mansai marmara do pangkilalaan ni imana. Bah, nga ro sada babiat, inna. Pintor dihaol ompunta si Naboru Pareme do anakna on, i ma ompunta si Raja Lontung on, dung ro babiat on. Alai sai dipangan babiat on ma simangkudakna tu ompunta si Naboru Pareme on. Dibereng ompunta si Naboru Pareme ma, o, na mangido pangurupion do hape ho tu ahu ate, umbaen na ro ho tuson. Na adong do hape holiholi solot i tolonanmu. Antong, andorang so tubuan holiholi na solot i tolonanmi, marpadan jo hita manang marjanji jo hita. Mulai sadari on ndang jadi gangguonmu na hupompar. Olo do ho? Mangoloi ma babiat nangkaning. I pe asa dibuat ompunta si Boru Pareme holiholi na solot di tolonan ni babiat nangkaning. Jala las ma roha ni babiat on, gabe babiat sitelpang on ma manarui balanjo ni halak i na dua di harangan i. On ma ia na adong do dapot buruanna sian angka dorbia na asing, itarui. On ma mambalanjoi nasida. Babiat sitelpang nangkaningan i mambalanjoi. Jadi di hita pomparan ni ompunta on, sidohononku, sada bukti nangkaning bahwa ompunta si Saribu Raja dohot ompunta boru si Naboru Pareme ndang gogona sandiri on manang roharohana manang hisaphisapna. Antong sada ilham do sian panompa i. Buktina, molo ompunta angka na parjolo sijolojolo tubu, aha didokkon ingkon sitohotoho terjadi. Boasa? Salangkon tangiang ni anggi ni nasida siampudan i, ompunta si Lau Raja, direstui manang dikabulhon panompa i. Boasa nian, anggo na so dikabulhon panompa i do ompunta si Saribu Raja dohot ompunta boru si Naboru Pareme. Boasa nian ndang sanga jumpang ni si Limbong dohot si Sagala on asa dipamate, molo maralo do tu panompa i. Alai tutu memang i adat, adat ni Batak habatakon, maralo ma alai dua ibotona manang pinaribotna. Hape tangiang ni si Lau Raja dikabulhon panompa i, on ma sada bukti bahwa ompunta si Naboru Pareme dohot ompunta si Saribu Raja ndang hisap-hisap ni dagingna sandiri. Jala na paduahon, di hita pomparan ni ompunta si Raja Lontung, ndang na sombong amang da dohot hamu inang. Ompung ni ise adong na songon on taboto i portibi on, babiat mambalanjoi i sada harangan? Adong? Hulala, holan ompunta si Raja Lontung on dope na adong babiat mambalanjoi nasida. Asa manat jala nenget hita rimang-rimangi di bagas rohanta, unang pajolo hu hita mangkatai. Adong ma na mandok, ompunta si Saribu Raja on, molo songon on karejo ni on, molo tu aek on sinongnongon, tu ramba situtungon, unang da tu hau pe sitabaon, asa manat hita marpingkir amang da, unang asal hita pandok, hita tanda ise do ompungta i. Jadi songon i ma jolo sidohononku di hita, painte hita lanjuthon episode na ro muse.